Það eru púlað upp fyrir með hennar gassprengjuguna. Þetta minnir mig á þegar Marri var ungur drengur og var að sniffa gas einhvers staðar þarna í fóldakörinu. Ég veit þetta gott maður. Það ekki að þetta. Hefur þú heyrt það þegar Ingimar var að sniffa gas og svo kveikti hann sér í sjokki? Ég ekki heyrt. Þetta reyndar. Þetta víalega sprengja. Ætli þessu rússar. Þetta rússar. Ætli að var eitthvað að sniffa gas hann. Nei. Þetta samt gassprenging sko. Veistu hvað? Þetta Pútín. Já, þetta eitthvað svoleiðis. Já, hann kominn. Þetta alvöru sprenging, sko. Já, þetta samt gassprenging. Já, af hverju gerist það? Út af gaskútur, úr skemur eldur og... Hvað var það, bara geimsla fyrir kúta eða? Ég veit það ekki. Já. Bara eitthvað gaur að sniffa. Það gerast ekki svona sprenging á einum kút, Jú. Einum grillkút. Já, ekki einum kannski, en það getur það að vera margir. Þannig að hafði bara verið með 30 grillkút að skiptast á það. Hver, margir, hefur ekki heyrt að fólk sprengi... Margir hver? Margir. Margir? Margir. Já, hefur ekki heyrt að margir... Hversson? Þegiðu drengur, andskotin hafa Hefur ekki heyrt margar sem að sniffa gas og svo kveikir eitthvað í síku og kemur fucking hjút sprenging Ég skal bara segja að það leigjandi minn En ég ekki, já, leigjandi þinn Já, Joey, hann var að enna og kveikti í og sprakk bílinn Það rosalegt sko Sjá hún í dag, bara geggja þér